Ine ngati presidenti wa anthu osauka oyamba muno Malawi, ndafuna kuti ndikuwuzeni inu Amalawi kunena kuti ine sindimapanga mantha ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo, ndipo ine sindimalankhulira chipani china chilichonse. Ine sine wa UDF, sine wa DPP, sine wa Ford, sine wa MCP, sine wa PP kapena wa UTM. Ayi, ine ndimangoyimirira Amalawi, ndipo ndizayima pa chilungamo mopanda mantha mu dziko langa la democracy. Ndipo kaya wina afune asafune, izi ndi zimene ine ndizipanga masiku onse, ndipo ndizayima pa chilungamocho poganizira kunena kuti kuli anthu ambiri muno Malawi amene akuvutika. Uthenga wanga woyamba ndafuna ndipereke chenjezo ku chipani cha UTM, makamaka kwa amene akumandilembera mameseji ondiopseza kumandiuza kunena kuti andipanga zinthu zoopsa. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti inu si chipani choyamba muno Malawi kuzuzulidwa. Inu ngati mukufuna kuti musamazuzulidwe, ndiye kuli bwino chipani chanucho muchithese. Komanso maybe you should be doing the needful. Osakhala kumapusisa Malawi kumazuzula chitidwe wa chipani cha MCP kuti ukuzunza Malawi. Chikhaliyenicho mazulo wache mukazuzulana mukupita limodzi ndikumaka adya limodzi ku State House. Choncho kwa inu amene mukumanditumizira mameseji, makamaka inu a UTM akulu amene mukutumiza mameseji omandiopseza, ndafuna ndikuwuzeni kuti ine ndine Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri from Njeza Village tiye Mabuka, ndipo sindimagwedezeka. Ndafunanso ndikukumbuseni kunena kuti ngakhale kuti ndinakusira ni chipani chanucho, koma muziwe kunena kuti history simungayifute, mbiri simungayifute. Ine ndi amene ndinayambisa UTM uyo, ndipo ma t-shirt oyamba a Friends of Chilima ndinapanga ndine ndi ndalama zanga. Zonse zija ndinkapangira ndalama zanga ndi cholinga kuti tisinthe Malawi. Andi inuyo musazitenge ngati you are holier, ndipo inuyo musayambe kunyada lero chifukwa sinu chipani choyamba kuzuzulidwa. Tazuzulapo DPP, tazuzulapo UDF, Ford, MCP yonso timayizuzula, koma palibe amene anandiyemberapo message yondiopseza. Ndiye ngati mukufuna kuti tilowe mu battlefield, ine ndilirede, koma ndizayimirira Malawi mwachilungamo. Ndipo ndimafuna ndikuwuzeni inu Amalawi kunena kuti mayeso abwino kapena kudana ni munthu wandale muzingomuuza chilungamo. Kutero kwa UTM akudana ndikuwuzidwa chilungamo kunena kuti you are goofing big time, chifukwa mukanakhala kuti iniyo ndinu madolo kuti mufunadi mukukondadi anthu a mziko lino, bwezi wanu president wanu mukumuuza chilungamo. Ngakhale milandu imene yathesedwa zulo ku parliament, mukanakhala madolo mukanamuuza president wanu kunena kuti bwana tiyeni milandu iyi ikathere ku khoti, chifukwa ziwani ichi mbiri izapita mu history kuti president wanu Saulos Chilima ndi okuba, ndipo izi ana azakamba mibado. Koma popeza inu mukuzitenga ngati ndinu madolo, ndiye mbiri itu ndi imeneyo. Mulandu wa Chilima watha zulo ndi Legal Affairs Committee ya Parliament imene imayang'ana za malamulo ku parliamentiko, ndipo zinachita kuziwikiratu kunena kuti mulandu umene usungapite patali, chifukwa amene ali mu komitimo ambiri ndi achipani cha MCP. Muli anthu 10, 6 ndi a MCP, enawo ndi azipani zina. Ndipo ine mene ndimaziwira ku parliament kuli corruption yoopsa, ndipo mulandu umene ujaosuka napita pena paliponse kapena kunena kuti mulandu umene ubwerere ku khoti. Koma ndafuna ndikuwuzeni ichi inu aku parliament, komanso inu atonse alliance,
amene cholinga chothesa mulanduwu mukufuna kuti mumuteteze munthu wina, chifukwa mulandu uti olakwa si Chilimatu iyayi, olakwa ni munthu wina amene amapezeka kuti akusayinira mapepala. Zonsezo tikuziziwa, ndiye kumene kumapita mulandu uja kumapita kuti wina wake joka akamufere m'manja ndipo akanayaluka muziko muno. Koma popeza andale ndi mizu yakachere anayimba kale Lucius Banda, ena awuthesa mulandu uja ndi cholinga kuti amuteteze munthu wina wamkulu amene akutchedwa kuti commander in chief, ncholinga kuti asayaluke, chifukwa mulandu uja olakwa sanali amayimbidwa uja, olakwa anali munthu wina ndi cholinga kuti amuwonongere sogolo la munthu wina. Koma izi Mulungu sanalole, komano ofoira ndi munthu winayo, chifukwa akanakhala kuti nnali ine ndikanakana kuti mulandu wanga monga mmene ndinanenera upitirire ku makhoti. Koma popeza andale ndi mizu yakachere, ndalama ndi satana, lero a UTM alolera kuti munthu wawo mulandu wace ukathere ku parliament. Koma ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti mulandu sumaola, ndipo siku lina muzandikumbukira mulandu umene uja uzayambanso, chifukwa boma limakhonza kusintha. Izi zikuchitika mkatikati mwakusowa kwa ndalama muno Malawi, economy ya dziko mene yaonongekera, koma zikuoneka kuti inu andale mulibe chidwi chofuna kuachita bail out a Malawi. Tiyayamikire a Ford, a Enoch Chihana kunena kuti zimene analankhula kumponera, kunena kuti boma linakatenga katapira ku Kenya, ku banki ina ya ku Kenya. Ine nditapanga kafukufuku kwa imbira anzanga aku Kenyako, zapezeka kuti ndizoona. Zimene ananena Chihana zijasi inali kampeni ayi, kapena ndale ayi, khulupirirane a Malawi, kunena kuti boma linakatengadi katapira. Ndipo tikamaona ma activist ena akamalankhula kunena kuti alimi akudya bwino, achakwera kuapasa ndalama zabwino, ziwani kuti zimene zija ndi nkhani yokuti angopezerapo makobiri kuti adye chakudya chawo cha lero. Koma chilungamo chenicheni ndichonena kuti alimi onse amene anagulisa fodya ndalama zawo kulibe, ndipo boma linakatenga katapira ku banki ina posindisana ndi fodya wawo, ndicholinga kunena kuti agule mafuta amene sopala kali panopa mafutawo akusowa. Ndipo anytime Malawi muno mukhala crisis yoopsa ya mafuta, kuteroko paja mmaliziwa boma la Achakwerali ndi Achilima ndi boma lonama akhala akumanamiza anthu kunena kuti mavuto ali Malawi muno ndi nkhondo ya ku Ukraine, mavuto ali Malawi muno ndi chifukwa cha COVID, mavuto ali muno ndi chifukwa cha DPP inaba ndalama. Kodi nthawi yonseyi mmangonamizira kuti DPP inaba ndalama, DPP inapanga ichi, DPP inapanga ichi, bwanji osachita fix zimenezo kuncholinga kuti a Malawi ayambe kumva kukoma. Kutero kuti kunena panopa Malawi munomo nyanja ijayo igulisidwanso, chifukwa akuluakulu ena aboma anyamuka dzulo kupita ku Tanzania kuti akakambirane ndi boma la Tanzania, president wakumeneko, kuti apase ndalama agwirize nyanja kuchokera ku Karonga kukafika pa Nkhata Bay, kuti apasanenso ngati katapira chikole chache chikhale nyanja. Ndi chifukwa chake nthawi ijanso Fiero atavuta anakatenganso pati ya nyanjayo ndi kupereka, ndipo atalephera kupereka ndalama zimene anangongola ku Tanzania, aja Tanzania ayamba kumanga doko. Ndipo a Malawi ndi umboni kunena kuti aku Tanzania akumanga doko pa nyanja ya Malawi. Chonchi mene zavutiramu ayambaso kumanama kunena kuti Fiero wayamba kuvuta chifukwa cha kumwalira kwa president wa ku Irani. Choncho a Malawi valani zilimbe chifukwa president wa ku Irani wamwalira. Pa ichi akuluakulu aboma apita kuja kumachedwa ku Tanzania kuti akayeseyese kuti angongole ndalama za fuelo, koma apereke nyanja kudzafika pa Nkhata Bay ngati chikole. Ndi mmene tuziliri kuno ku Malawi. Choncho andale samafuna kumauzidwa chilungamo, ine ndizayima pa chilungamo,
chifukwa ikonomi ya dziko lino yaonongeka kwambiri. Tikunena pano Amalawi zija kukuuzani kunena kuti kwacha sina agwe ija ndizonama akunama, kwacha ija yagwa mwa silent chifukwa IMF inachita dictate kunena kuti kwacha muzigwesa mmafezes, ndipo musayembekezere kuti ati mulandira chikalata china chake chikuyenda. Ayi, pano patikunena pano mafuta aja amachoka ku Mozambique amatchedwa kuti sinolia. Mafuta amene ajawo akwera, ndipo zinthu zambiri zikwera chifukwa ti zinthu zambiri indicator ndi kwa amwenye. Mukaona amwenye atakweza zinthu muziwe kuti ziko tsopano lafika pena, muziwe kuti china chake chaonongekako kubomako. So ine nimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo. Boma ili palibepo china chilichonse chimene chilipo, palibe. Amalawi mukuyenera muvale zilimbe. Ndipo akanakhala ena aboma amene amakhala ndi welfare ya anthu, akanayang'ana ngakhale nkhani ya ma PS, nkhani ya ma directors, nkhani ya ma ministers, tikanapanga mmene anapangira Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi tu anali ndi nduna 17, ma deputy 7, nthawi imeneyo to save ndalama. Koma pakali panopa ndikuuzeni minister wina aliyense amaononga ndalama yokwana 14 miliyoni pa mwezi kuti adyese banja lache, athire mafuta, maalawansi, masalare, aliyense akuononga 14 miliyoni. Kusonyeza kuti pa mwezi timaononga matrillions ochuluka kwambiri. Matrillions 1 chakuti trillion imene ikumaonongeka pa mwezi. So timadabwa kunena kuti kale lija mapresident akale amakhonza kumauphatikiza unduna, Ministry of Education and Sports, Agriculture and Water Development, something like that. Koma lero akutenga unduna uja ndikumamuyikapo munthu mmozi, zinthu zokuti mwachisanzo ku agriculture. Sana yeneye kuti kukhalenso unduna wa zamazi, chifukwa agriculture ndiye maziwo. Munthu sangapange za ulimi popanda mazi, koma akutenga unduna wa agriculture kuusiya paokha, kumuyikapo munthu kuti azilandira ndalama. Ndikutenganso unduna wa zamazi, ndikumuyikapo so munthu wina. Charakwe. Mungoziwiratu kunena kuti anthu awa sanabwere kuzalamula, anthu awa anabwera kuti azabe. Ndiye akuba ditu nkhaza zosiyana-siyana. Ndikupempheni inu maloya amene muli ndi mitima yabwino, komanso inu amene mmathandizira anthu osiyana-siyana, anthu ovutika. Tapitani kuchichiri uku, kuchichiri prison kuli mwana zina yake Brian Waisoni, ochokera kutcholo kwa Goliath kuna Nsadi, amene anaba tomato 7, mwana akuzunzika koopsa. Apolisi akungozengereza pakana lero mwana wang'ono wa 14 years sanapasidwe bero, akugona ndithu ndi akuluakulu. Inu maloya amene mwakhala mukuthandizapo anthu, komanso inu anthu amawu a Mulungu ngati achina Bushiri, tatamangirani ku prison ku chichiri, mwana akuvutika, mwana Brian Waisoni akuzunzika ndithu anaba tomato 7. Sitikuziwa kuti ni ndalama zingati. Mwina ife anthu osauka tikanapereka ndalamazo kwa anyake ya tomatoyo ndicholinga kuti mwanayo apulumusidwe. Mwana tikunena pano sakupita ku sukulu. Ndizoona Malawi wafika pamenepa. Ndiye wina achazika ndilembera ine mameseji ondiopseza, ndiyamba kukuulula ni mayina anu mukapitiriza this nonsense. Andi akuti ati munali ni meeting yokambirana kuti mukufuna mundiyankhe ine. Neba, nkhani sinali yako. Nkhani ndi ya chilungamo. Ine nizangoyima pa chilungamo chifukwa ine ndine mwana woopsa kwambiri. Ndikukumbuseni kuti ndale za zulo si za lero, ma dynamics ya ndale anasintha. Chonje musazitenge ngati udolo munali nawo zana ndi udoloso umene ulili lero. Ndale zinasintha. UTM Jacob Bon Calendar, the DC, mwana woopsa kwambiri.